Diolch i chi unwaith yn rhagor am droi mewn i'r myfyrdod hwn. Gobeithio profwch chi fendith wrth gydfyfyrio ar yr Exodus. Fi'n parhau ar thema hon ac yn dymuno gwneud hynny am gwpl o wythnosau eto. A gobeithio y bydd hyn yn dderbyniol gyda chi fel rhai sydd yn cydfyfyrio yn y maes nawr. Waredigaeth oedd y thema yr wythnos diwetha, os ydych chi'n cofio. Gwaredu, Duw yn gwaredu i bobl. A mae hynny'n codi'r cwestiwn, gwaredu o beth ac i beth. Mae gwaredigaeth yn ddigwyddiad hynod iawn o ysgytwol sydd yn newid cyflwr pobl a sefyllfa pobl ac yn ei dwyno mewn i gyflwr a sefyllfa gwahanol. Nawr, yr hyn gadael ni bwysleisio y tro hwn yw yr hyn y mae Duw yn ein gwared ni ohono. Nawr te, yn hanes yr Exodus, mae gyda ni ddigwyddiad sydd wedi cael ei sylfaenu ar ddigwyddiad hanesyddol, wrth gwrs. Mae yna waredigaeth pobl o gyflwr arbennig. Beth oedd y cyflwr hwnnw? Mae rhaid ni gofio bod awduron y Beibl, yr Hen Testament a'r Newydd fel ei gilydd, yn dewis i storiau yn ofalus ac yn defnyddio'r storiau hynny mwyn cyflwyno gwers, ac mynd ar ôl y wers sy'n ein cyfrifoldeb ni. Beth maen nhw'n dweud wrthon ni? Maen nhw'n dweud wrthon ni rhywbeth am bwyty Duw, wrth gwrs. Mae'n dweud wrthon ni rhywbeth am bwyty ni'n hunain. Cyflwr dynol, cyflwr y ddynoliaeth. Siwd bethau yw pobl. Ffordd i ni'n ymateb i wahanol sefyllfaoedd. A ffordd dylen ni ymateb i wahanol sefyllfaoedd. Dyna sydd gyda ni yn y Beibl, yn y storiau sydd yn ymddangos. Nawr, yn y mater hwn, mae Duw yn gwaredu'r bobl trwy Moses. Mae'n defnyddio Moses ac fe fyddwn ni cael cyfle i ystyried arwyddocâd hynny, wrth gwrs. Mae Duw yn defnyddio pobl i gyflawni i waith. Mae'n defnyddio Moses mwyn rhoi arweiniad i'r bobl. Herio y drefn o'n nhw'n byw da ni. Ac mae hynny'n cael ei bortreadu fel herio Pharo. Pharo oedd brenin yr Aifft. Yr hyn sy'n ddiddorol yn y ffordd yma llyfr Exodus wedi cael ei sgrifennu yw bod Pharo ddim yn cael ei enwi. Teitl yw Pharo. Y gyfundrefn Pharoaidd, y gyfundrefn frenhinol oedd yn yr Aifft, yn bodoli yn yr Aifft, sydd yn cael ei feirniadu a'i herio gan Moses, gan Dduw yn Moses. Nawr, mae'r gyfundrefn Aiffdaidd oedd adansoddi'n debyg iawn i'n cyfundrefn ni. A dyna garen ni sylwi arno am ychydig yn awr. Ffordd oedd yr Aifftiad yn meddwl. Ffordd oedd Pharo yn meddwl. Beth oedd blaenoriaethau Pharo? Beth oedd yn bwysig iddo fe? A pam fydde fe yn gormesu yr Israeliad yn y modd gwnaeth e? Nawr, dyw llyfr Exodus ddim yn trafod hyn yn fanwl iawn. I ni'n gorfodoli gasgliadau, wrth gwrs. Ac mae astudio hanes a astudio y drefn Aiffdaidd filoedd o flynyddoedd yn ddiweddarach yn help i wneud hynny. Ond mae'r Beibl yn dweud rhai pethau pwysig ac sydd yn rhoi awgrym i ni ar ba fath gymdeithas oedd Duw yn gwaredu'r bobl yma ohono. Yna, meddai awdur llyfr Exodus yn y bennod cyntaf, yna daeth brenin newydd i deyrnasu ar yr Aifft, un nad oedd yn gwybod am Joseph. Dywedodd ef wrth i bobl, edrychwch, y mae pobl Israel yn fwy niferus ac yn gryfach na ni. Rhaid i ni fod yn ddoeth wrth i trin, rhag iddynt gynyddu,
a fe deiau rhyfel iddynt ymuno a'n gelynion I ymladd yn ein herbyn a dianc o'r wlad. Felly, gosodwyd meistri gwaith I oruchwilio'r bobl ac i'w llethu a beichiau trymion. Hwy fi'n adeiladu Pithom a Rameses, dinasoedd ar gyfer y stordau Pharo. Ond po fwyaf y caint I gwrthrymu, mwyaf yn y byd yr oeddent yn amlhau ac yn cynyddu, a daeth yr Aifft i'w hofni. Am hynny, gorfodwyd i'r Israeliad weithio dan ormes, a gwnaeth yr Aifft I bywyd yn chwerw, trwy gosod I lafurio'n galed, a chlai, a ffriddfeini, a gwneud pob math o waith yn y meysydd. Yr oedd y cwbl yn cael ei wneud dan ormes. Nawr mae awdur llyfr Exodus yn pwysleisio'r gormes wrth reswm I fod achos hynny oedd y peth oedd yn pwyso ar yr Israeliad yn y cyfnod hwn. A hynny oedd rhan o'r drefn, o'r gyfundrefn. Gormesu y breintiedig yn gormesu'r difreintiedig. Dyna'r drefn yn yr Aifft, dyna'r drefn heddi. Ond mae'r ormes yn digwydd mewn modd gwahanol wrth gwrs, ond yr un peth yw Mae'r difreintiedig yn dioddef yn ein byd ni, yn ein gwlad ni. Tra bo'r breintiedig yn partio ac yn mwynhau ei hunain. Dyna oedd y drefn y bryd honno hefyd. Nawr, yr hyn yma awdur llyfr Exodus yn dweud wrtho ni yw bod yna rhai pethau oedd yn bwysig iawn yng ngolwg Pharo, yng ngolwg y gyfundrefn Pharoaidd. Cofiwch, mae hyn yn bwysig I sylwi, does neb yn cael ei henwi, neb o'r Aifft yn cael ei henwi yma. Nid ymosodiad personol ar unigolion yw'r beirniadaeth hon, ond beirniadaeth o'r drefn sydd yn cael ei greu gan ein diwylliant ni, gan ein dymuniadau ni, gan bobl yn gyffredinol. Nawr, beth oedd y pethau hyn? Wel, gan ni sylwi ar ddoi beth yn arbennig. Un peth, mi roedd nhw'n ofn. Mi roedd ofn yr Israeliad. Mi roedd yr rhif yr Israeliad yn cynyddu, mi roedd ofn. Ac pe deiau rhyfel, meddai Pharo, pe deiau rhyfel, fe fydden nhw o bosib yn ochri gyda'r gelyn. Felly, sicrwydd y wladwriaeth, sicrwydd y drefn oedd yn bodoli, oedd yn poeni Pharo. Dyna sy'n poeni pobl o hyd, yn dweud. Yn poeni llywodraethau ar draws y byd o hyd. A dyna sail gormes. Dyna sail anghyfiawnder. I ni moyn amddiffyn ein hunain rhag y bygythiad, beth bynnag bo'r bygythiad. Ac i ni'n gweld yn nhw, fel arfer, pobl eraill, pobl wahanol, I ni fel bygythiad. Dyna ddigwyddodd yn y fan hon. Felly, mi roedd Pharo yn debyg iawn I arlywydd neu arweinydd neu frenin neu brif weinidog yn ein cyfnod ni. A flaenoriaeth oedd sicrwydd. Ac yn barod, Pharo yn barod I weld pobl yn dioddau mwyn I nhw gael y sicrwydd hwnnw. I nynna'r un peth yn ni. I nynna'n barod iawn i'r drefn bresennol I barhau a pobl sydd yn dioddau o dan y drefn bresennol mwyn I ni deimlo ein bod ni yn ddiogel, ein bod ni yn saff. Felly ni'n gwario biliynau o bunnoedd mwyn sicrhau arfer rhyfel, mwyn cynnal y gyfundrefn. Tra bod pobl yn dioddau hyd yn oed yma yng Nghymru. A bod angen yr arian yna
ar y gwasanaeth iechyd, ar y gwasanaeth addysg, ar gymaint o bethau eraill. Ond na, mae'n cael ei... Mae amddiffyn y drefn yn holl bwysig ac yn cael y flaenoriaeth. Dyna pam oedd yr Israeliad yn dioddau, neu un o'r resymau pam oedd yr Israeliad yn dioddau. Reswm arall yma awdur llyfr Exodus yn ei bwysleisio yw yr economi. Nawr oedd sicrhau bod yr Israeliad yn gaeth weision yn help mawr i'r economi. Oedd e'n dod â llywyrch i Pharo. Mi roedd economi yr Aifft wedi cael ei gyfeirio at gynnal y drefn o deulu Pharo a'r bonedd a'r bobl bwysig yn y gymdeithas yn cael ei cynnal gan y bobl gyffredin. Dyna oedd y drefn. Ac mi roedd Pharo yn credu bod hawl gydag hynny. Nawr, yr hyn sydd yn bwysig i ni nodi hefyd oedd bod Pharo yn credu bod hawl ddwyfol gydag i hynny. Mae dyna oedd y bodau dwyfol yn dymuno. Dyna oedd y drefn ddwyfol. Dyna oedd y dwyfol yn ei wneud. Oedd gosod pobl mewn safle breintiedig i ddefnyddio pobl eraill. Pwrpas pobl gyffredin yw cynnal y bobl breintiedig. Dyna oedd y syniad yn y byd cyn Cristnogaeth. Dyna oedd y syniad hyd yn oed yng Ngwlad Groeg gyda athronwyr fel Platon a Socrates ac yn y blaen yn cefnogi'r syniad hwnnw ac yn hyrwyddo'r syniad hwnnw bod y bobl gyffredin gaethweision yno i gynnal y bobl eraill, y breintiedig. Dyna oedd y gred. Oedd ddim syniad o gyfiawnder yn yr ystyr Cristnogol, achos cysyniad Cristnogol yw hi, a mae angen i'n cymdeithas ni sylweddoli hynny. Cysyniad Cristnogol yw cyfiawnder. Hynny yw yr hyn sy'n iawn i bawb. Bod hyn sy'n iawn i frenin yn iawn i deuog, i gaethwas. Bod caethwas yr un mor bwysig ar brenin. Bod y difreintiedig yn ôl yn trefn ni yr un mor bwysig ar breintiedig yn ôl trefn Duw. Dyna beth mae Iesu yn ei bwysleisio gwyn i byd yr rhai sy'n ewynu a sychredu am gyfiawnder. Cyfiawnder yn yr ystyr hynny, yr hyn sy'n iawn i'r cyfan, yr hyn sy'n iawn i bawb. Ie, oedd hynny ddim yn bodoli y meddwl Pharo, y bell ffordd. Felly fe fydde bodau cyffredin yn bodoli mwyn cynnal y drefn, cynnal Pharo a'i deulu, cynnal yr offeiriad, ac mae crefydd nhw wedi cael ei cyfeirio i gynnal hynny hefyd. Nawr, rhan o drychineb yn oes ni yw bod ni gyda'r gwaddol Constantinaidd, sef bod y Gristnogaeth o dan ymerodraeth Rhufeinig yng nghyfnod Cystennin Fawr wedi mynd i credu'r un peth. Ac mae'r drefn honno'n dal i fodoli yn nifer o eglwysi. Y gred mae'n bwrpas ni yw cynnal y gyfundrefn. Cynnal y breintiedig. Yn ei breintiau. A bod y bobl gyffredin yma mwyn cynnal yr hynny. Nawr mae hwnna'n gwbl anghristnogol, ond mae e'n rhan o gredon nifer o draddodiadau Cristnogol yn anffodus. Mae'n gwbl groes y beth mae'r Beibl yn ei ddysgu. Dyna'r pethau oedd y bobl yma yn cael ei gwaredu wrthyn nhw. Dyma'r meddylfryd oedd yn caethiw o. Dyma oedd caeth wasanaeth. Ac oedd y cyfan hyn yn cael ei gynnal gan drais.
A dyna ffordd oedd yr Aifftiad yn cadw'r Israeliad lawr. Trais erchyll drwy orchymyn, gwneud e'n beth cyfreithiol i ladd plant. Chi'n gweld, mae stori'r Exodus yn yr Hen Testament yn demplad o ryw fath i gweddill yr ysgrythurau. Hwn yw'r stori creiddiol. Ac mae Testament Newydd, mae bywyd Iesu. A'r hyn a ddigwyddodd, chymod yn adeg y Nadolig, Herod oedd Pharo. Yn gweithredu yn yr un modd ac oedd Pharo yn gweithredu. I ni'n gweld yr ail adrodd yma sydd yn bwysig iawn yn y meddwl Iddewig. Mae'n gweld patrwm Duw ar waith yn ein byd ni. Y patrwm o waredu pobl o ormes. Y patrwm o waredu pobl i drefen newydd, teyrnas Dduw. Ond fe fyddwn ni yn mynd ar ôl hynny ychydig am fwy yr wythnos nesaf. Diolch i chi am droi mewn, ac os byw ac iach, fe fyddai eto'n cyflwyno yr wythnos nesaf. Gweddiwn am nerth, gweddiwn am ddewrder, achos mae angen dewrder i fod yn wahanol, ac i feddwl yn wahanol, ac i weithredu'n wahanol, ac i gyflwyno ffordd gwahanol. Gweddiwn am ddiw am nerth i gyflwyno ffordd Iesu. Un byd ni. Un deuluoedd ni. Un cymdeithas ni. Ffordd waredigaeth. Helpa ni o Dduw. Yn enw Iesu. Amen.